Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla maqilla amataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 12 diciembre killa wawqillaykuna pallaykuna 12 ña riki aw paqarin 13 mincha 14 lunes punchawtaqa 15ña hinaptinqa este ña chawpi killaykamunqaña riki aw ya chaymantaqa ya vísperas navideñas huknin semanataqa ya chaymantaqa aviachkasunchikña kay killatapas aw punchawkuna apurawchallaman wawqillaykuna pallaykuna punchawkuna apurawchallaman mana musyayllata riki illakullachkan aw mana musyaychallata mana kasyayllata ninku riki aw chaynaqa rimakuykuylla wawqillaykuna pallaykuna 8:15 de la noche mamallay mama tardeyaykamusqanchik llumpaychata kunan tutaqa hinamacha hina a veces riki aw chay ruraykunataq kaykurun chaypi huk rato riki qawachaykunanchikkama uraqa pasa rullasqaña. Bien wawqillaykuna panchallaykuna rimari riki rimari kay programallanchikpi kay kunan punchawpaq ari yapasunchik yapasunchik kay aviso de corte aw kay lunesmanta qallaykunqa riki corte de agua wawqillaykuna lunes general, martes y miércoles zonificado y jueves último día general. Ña qayna punchaw qayninpa kaykurqaña riki kay corte rikaw entonces kay Ayacuchopi kaqkuna qawan qawanlla kasunchik ya hinaspa Aysakuchapi riki domingota wisikuykusunchik y chaynapi qunqayta yaku chakimunqa sectorninchikmi hinaptinqa ama yakumanta sufrinanchikpaq riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki kay programallanchikpi mas rimari wawqichallay panichallay. Chaynata riki chaynallataq kay tayta alcalde aw yachasqanchik hina los Maqticos 2 aw de Ayacucho kayta riki umalliykuchkarqa rikaw chay Maqticos unupiq pim Adriel Valenzuela rikaw kunan kay Maqticos dospiñataq Renol Pichardo Pichardoqa maypi pakarayakuchkan chinkarun wawqillaykuna pallaykuna. Pero watasqa kachkarqa riki uchku wasipi tiyakullachkarqa tayta alcalde Teófilo Núñez Achalma alcalde de Cangallo. Paytam riki kachaykamullankuña ari abogadon kachkarqa mana huchayuqchu mana huchayuqchu nispa. Y ari chaynatas nin justamente kay fiscalía wawqillayku manas tarinchu riki chay crimen organizado nisqanta rikaw kay huk alcaldekunawan huk runakunawan chaqrukuykuspa mana allin ruraynintas mana tarinchu chaynata nichkan rikaw mana tarillanchu pero ichaqa kachkan sap corrupción. O sea, mana chay crimen organizado o red criminal o achka riki huñunakuykuspa chay rurayninku chayllatas mana aypanchu pero proceso por corrupción chayqa kachkansi wawqillaykuna pallaykuna. Pero hawallamantaña chayta riki siguinqa chay procesota wawqillaykuna pallaykuna. Hawallamantaña chaynata niykaramun riki juez del quinto juzgado de. investigación preparatoria de Ayacucho. Hinas niykurun riki infundado, o sea, manan kanchu fundamento chay pedido de prisión preventiva nisqanpaq. Chay fiscalía nichkarqa riki, ari paymi wakiqkunapiwan riki chay ruranku mana allinta nispa riki aw. Entonces kaypi kachkan chay corrupción, pero interno riki aw. Kay municipiollapi wawqillaykuna panichallaykuna chaynata nin riki aw kay juez. Manan chay red criminal ninku riki aw, mana kanchu, mana atinkuchu riki demostrayku tupaykachiyta mana atinkuchu según los imanim chay ley último leyman hina riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay crimen organizado ninanpaqqa achka riki achka diferentes instancias riki chay parlananku. Pero yo, pero chayqa kachkanchusmi aunque interno kaspa externo kaspapas, porque si kaypi nichkan hinallaraqmi investigasunchik nispa, hinallaraqmi chay proceso nispa, entonces algo está pasando, algo está pasando wawqillaykuna pallaykuna. Algo está pasando ichachum kayna kacharinakuchkanku a propósito, no sé, imaya pasakuchkanpas, pero juez nichkan riki manam chay red criminal kanchu, pero hinallam chay proceso corrupcionmanta investigasunchik. Ima ninantaq chayqa wawqillaykuna pallaykuna. O sea, red corrupcionllapi kan riki chay prisión preventiva, mana riki huknin proceso corrupcionpiqa kanchu. Imañataq chayqa. Medio raro, medio sospechoso nispa wawqillaykuna pallaykuna kay mistirimaypi aw. Medio raro, medio sospechoso kay asunto riki aw. Mana sumaqchatachu qhawachiwachkanchik wawqillaykuna panichallaykuna aw, mana sumaqchatachu. Ma rimari wawqichallay panichallay, ma rimari kay programallanchikpi lluqsiykamuchkanchik a través redes sociales, plataformas digitales, mama wayra wasipiqa cortarullawanchikpas demoraykamunchikmiki aw, pasa imakuña puñu imakuñapas. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna ma rimari riki chayñataq Hildebrand en su 13, mamallay mama tayta Hildebrandmi imam kaqchata churamun riki aw, imam kaqchata nin. Entonces kaypi imanintaq Hildebrand? Manam kay tayta Jeriqa gobernanchu, gobernachkanqa Congresom nin. Congreso mandakun kay Jeriqa Congresopa nisqallantam ari, ari, ari nin, mana ni mana ninpaschu, sino ari papay, ari papay nispallas nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Nin riki el holograma del fujimorismo. Ima ninan chay holograma? Aunque chay terminota mana manejanchikchu wawqillaykuna, holograma ninanqa riki huk huk por ejemplo proyectanki, proyectanki riki peliculata aw, hayk'aqta qhawarqanchik peliculata kayna apamunku máquina proyectora chayta pirqapi qhawanki riki aw, huk videota pirqapi o telapi, ruyaq telapi chayta masta proyectanku. Chayna riki aw, más o menos chaynaman rikchakuq, pero holograma riki rikunki sapaqchata hina riki aw, chay hologramaq chaynan rikunki sapaqchata hina, purichkaqta hina, runata hina rikunki, pero proyeccionllaya, proyección. Manachu chayta proyectanku a veces chay fiestas kakun, hatun fiestakuna, atin manachu achkikunata husnichaykachinku, achkikunata prendeykuptinku chay achkicha purichakun kay lawman wak lawman, eso son más o menos chayna holograma, porque kichwa rimaypi mana hologramata riki haypanchikraqchu wawqillayku, mana punta inkanchikkunap tiemponpi kanchu riki aw. Pero es una imagen, es una ilusión, es una proyección de imagen, chaymi chay holograma. Hamuchkan chay tecnología, hamuchkan ciencia, riki aw, hamuq punchawkunapi qawasunchik altokunapipas riki chay proyección nisqanta, chay holograma nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Qawasun. Entonces kunankunaqa quizás manaraq riki aw. Por ejemplo, celulartas kaynata ninku riki aw. Celulartas churaykunki hinaspa muyuriqninman vidriochata churaykunki hinaptinqa chawpichapis qhawakunqa yaqa kaqchalla nispa ninku. Bueno, son bueno. Chaynatam ninku riki, oh, bueno, chay proyectaqkunchik holograma ruwaqkuna. Entonces kaypi niwachkanchik kay tayta Hildebrand en su 13. Jerí simplemente es una imagen, es una representación del fujimorismo. Ah, chayna niwachkanchik. Ah, aunque gobierno periki yaqa sapaq hina kikin atiyniyuq hina kachkan, pero mana. Manas ni llantuyninpaschu kay fujimorismopa llantuyninpas, bueno, casi similar al holograma, riki, aw? Ah, pero llantuyqa llantuymiki, aw? Ah, mana ni llantuyninpas kanchu nisqa, aw? Solamente una holograma, un hawanki riki imaynam lipyaykam, ahí está, es también puede ser un holograma, pues, ¿no? Lipyaykam hawanki huk lipyayta anchay chay chaynam chay holograma wawqillaykuna palaykuna. Pero mana riki achkitachu hawanki chay hologramapiqa, sino dibujochakunata, runakunata, imatapas, imatapas chay proyectasqankutam chay hologramapi hawanki. Chaynallas nin kay Hildebrand wawqillaykuna, panichallaykuna. José Jerí no existe nin incluso manan kanchu. Chay tayta José Jerí como presidente del Perú, o ni siquiera como presidente del Congreso, no, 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 no. Sino, imaninmi, solamente chay, más que un títere, kay del, kay mama, Boluarte, Dina Boluarte, payqa karqa títere, aw, títere. Payta tusuyniq tusuchiqku, takiyniq takichiqku, chaymi hasta takiqraq rikaw. Kayta ruray ruwachiqku, pero a veces ninqa como títere, pues no, títereqa riki es un ima niswantaq, es un objeto físico misti rimaypi rikaw. Es un objeto físico. Chayta riki runalla rimachin, tusuchin, takichin, aw? Es un títere. Chayta quizás warmakuna rikmata rinkichik, es un títere. Chaymi karqa mama Boluarte. Pero kay tayta Jerí ni siquiera es un títere, dice. ¿Ah? Mana ni títerepas kanchu kay tayta Jerí, solamente máscara del títere. Ay, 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 este sí, esta calificación sí está bien bravo. Es la máscara del títere nomás. Ni siquiera es títere. Malla, mama. Chay títerepa uyachallansi. Aparentemente. Ahí es, y chay chay holograma, rika, holograma, pues no existe, no existe, no es un material, no existe. Eso es por eso, holograma. Pues. Máscara del títere, simplemente, rika, títere pintaykunki. Imay colortapas munasqayki pintawaq, rika. Hay, hay títeres kunan tiempo kan títerekuna ariki uyachan tikrakuq, rika. Bueno, chaytaqa chi chino títerekunam chayna. Pero a lo menos títere es algo o un material existente. ¿Ah? Titeritaqa ruwawaqmi kaspichamanta, telachamanta, rumichamanta, imachamantapas rurawaqmi hasta mediaskunamanta. Ñuqa warma kaspay colegiopi chay clase de arte nisqanpaq ruraq kani, rika, representación de títere. ¿Ah? Entonces, es algo físico, pues no, chayta mandanki, ruranqa, rika. Pero máscara de títere ya ese es ya mana ni existinpaschu. ¿Ah? Mostró los hilos que lo mueven nisqan chaqaya. Imaynanpi porque kay Jerí kay último chay riki niykurun riki kay manam kanchu chay crimen organizado anchayta niykaramun porque manachun chay congresistakuna fujimorismo chay mama Fujimori wakiqkuna nimurqa anchayllatas repetiykun yaqa grabadora hina nin wawqillaykuna palaykuna mana Hildebrandllachu sino ninku chayta wakiq especialistakunapas chay tayta Jeriqa repiten imatapas grabadora hinallam. ¿Ah? Seguramente congresistakuna riki fujimorismo riki yachachichka Jeri kayta ni wakta ni wakta ni kayta ni. ¿Ah? Entonces, entonces mana pensamientoyuq rikaw. ¿Ah? Huk niptillan riki ruran rikaw. Chaynatan riki mana kay tayta Gildebrandllachu sino wakiqkunapas nichkanku, pero Gildebrand es más exacto kaypi. Aw, pampachaykuwaychik llumpay mistichkanchik kay rimaypi. Es que más entendinanchikpaq chay mistichkanchik, aw. Kanchachantin mutichantinta kachuchaykuchkanchik. ¿Ah? Porque a veces terminochankunam wawqillaykuna pallaykuna riki qichwapi mana kaqchallachu, mana riki chiqapchachu riki, aw. Por ejemplo, holograma mana qichwapi kanchu. Aw. Imagen mana qichwapi kanchu riki, aw. Qillqa, qillqalla riki imagen. Entonces, mana tupanchu riki, entonces chaynami mistichaykuchkanchik riki, aw. Mistichastin riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan riki, aw. Es una imagen holograma barato fabricado por el fujimorismo. Fujimori nin. O sea, es peor que Boluarte, wawqillaykuna pallaykuna, este Jeria, es peor que Boluarte. ¿Ah? Chay nichkan mana chayllachu, sino también es su cómplice, maniquí ceremonial. ¿Ah? De palacio. ¿Ah? Kay congresopa imapas nisqanta, kay Fujimoripa imapas nisqanta, chayllata repiten como grabadora. Mama Boluarteqa titiriraq karqa, kayta ni, wakta ni niptin, a veces kikin ruwachaqraqmi, riki, aw? A veces piñachakuqraqmi, mana, riki, a veces congresota riki niq, ya congreso kayta munani atinqa. Mana congreso riki munachaykuqchu, por ejemplo, illananpaq, huk pichus illananpaq mana permisota qurunkuchu hinaptinqa. Ima nirqataq kay tayta o kay mama Boluarte phiñakurqa riki, congreso mana quwankichikchu rinayta, Peruninchikta representamunayta nispan piñachakurqa. Jeri no, Jeri dice es un imagen nomás, imagenpas kay católicopa qawanchik, imagen, imagenpas riki es un algo físico, llaqllasqa kaspa, rurasqa kaspa, dibujasqa kaspa o pintasqa kaspa, imayna kaspapas es algo elemento físico. Pero holograma o solamente una imagen inexistente, o sea, como proyección, película. Por ejemplo, proyectaykunki peliculata, tinqa riki imamantaq proyectanki, vaciollamanmiki, telallaman, ruyaq telaman o pirqamanpas. Aw? Manamiki kay dibujasqa hinachu riki, aw, pirqapi riki, aw, pirqapi, por ejemplo, Vinchospi pirqanchikkunapi kachkan dibujasqa, aw, diseños artísticos. Manam chayqa riki hologramachu, chayqa chaypimiki kachkan. Tutapas punchawpas, pero chay proyectaykunki hinaptinqa chay proyección película kunan tuta o kunan tarde, porque tardellam proyectanki riki, aw, qawachakunanpaq. Ten proyecto, proyección tukurun, guardaykunki hinaptinqa chay pirqapiqa manan imapas kanchu, chinkarunmiki. Chay telakunata guardaykunki, telapas ruyaqlla, manami kanchu, aw, no es lienzo, aw, lienzo ninku chay dibujota riki, aw, de kay dibujos de, por ejemplo, procesionpaq riki, procesionpaq kay Huamangapi pampapi riki qillqay qillqayta rurarunku waytachakunawan, aquchakunawan, no sé, imachakunawanña kanpas, aw, sumaqchata riki qillqay qillqayta fotokunatapas videokunatapas hurqusparaq riki, aw. Pero chay existinmiki, chay existen. Aw. Pero una imagen holográfico no existe, pues no existe. Ah, vaya, ay, ay, ¿qué tal, Gil? Kaykunata entendinanchik kay terminochankunata, pues kay holograma chayta quizapas mana arik ancha qawarqanchikchu, riqsirqanchikchu, ahí está. Ah. Solamente legitima lo que dice el fujimorismo, lo que dice el Congreso, chaymi chay atini. Ah, kay Congresopa o Parlamentopa nisqallanmi payqa. Ah. Ah, kay desde ejecutivomanta pacha, o sea, kay gobiernomanta pacha, yanapanakunankupaq. Otaq chay rurasqankuta kay ejecutivo rika, oh, niykurunqa ari, kaynamik, waknamik, un holograma, una grabadora, wawqillaykuna pallaykuna. Ay, kay kay términos wawqillaykuna pallaykuna ri wak especialistakunata qhawarichkarqanim nichkarqaku rikaw. Mana kay tayta Gilibran hinachu es un holograma nispa, sino simplemente huknin peonnin, peor que nada. Pero kaypi Gilibran niwachkanchik es peor que Boluarte. Boluarteqa a lo menos titiraq karqa, riki, es un material existente, pero este Jeri mana existinchu. Como Jeri, como persona, o sea, mana voz ni botón kanchu nisunchik ya. Congreso nin kayta ni nin. Kayta ruray nin ruran. Nada más. Legitima lo que dice el Congreso, legitima lo que es el fujimorismo. Repite como una grabadora ninku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nichkanku wak especialistakunapas, achka especialistakunaña. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna kaypitaq riki tayta Pedro Castillomanta riki rimachaykusunchik aschata. Poder Judicial niykurun rikaw desde la Corte Superior de Justicia de Lima a través del segundo juzgado constitucional transitorio. Pensionniyta pensionninta qupuychik kayta Castillopaq. Porque quchirqam riki Congreso qamkuna rikaw kunan kay Congresomi quchirqa tayta Alberto Fujimorimanpa riki este pensionninta rikaw. Entonces niykurun kaypi rikaw payman qurqankichik hinaptinqa chay leykunaqa yaq kaqchallamiki. Hinaptinqa qunaykichikmi Castillomanpas niykurun wawqillaykuna pallaykuna. Pero Congreso imanintaq mana ni pensionnintapas quchiyta munanchu, mana. Incluso nichkan ari papay revisaykusaqkuraqchiki nispa riki seguramente riki kaypi mana quyta munanqakuchu hinaspa tukuyta ninqaku rikaw. Incluso hasta tribunalkunamanraq rikaw mandanqaku riki tribunalñataq riki ari papay manam payman correspondenchu. Pero Fujimorimanqa sí, es el mismo caso. Pero anki chay kaqchalla kachkaptinpas, pa Fujimorismo todo y para los demás nada. Chaynami wawqillaykuna pallaykuna. Quizás kay Congreso riki mana quyta munanqachu, pero hamuchkanña huk Congreso chayqa quizá quykunqapas rikaw. Kaypi a ver uyariykusunchik hasta riki wawqillaykuna pallaykuna kaymanta riki kay rimarisqankuta rikaw. A ver, ¿dónde está? No es dónde está, mamá. Que otorgue una A ver, un ratito, ahora sí. El Poder Judicial ordenó al Congreso de la República que otorgue una pensión vitalicia al expresidente Pedro Castillo desde el 8 de diciembre del 2022 con todos los beneficios inherentes. El juez constitucional de Lima, Alexis Anicama, adoptó esta medida al declarar fundada una demanda de amparo que presentó el exmandatario a través de su defensa legal el 30 de mayo del 2024 contra el Congreso de la República. El magistrado adoptó esta medida al determinar que en el presente caso se ha vulnerado el derecho a la igualdad, al existir otro caso en similares condiciones en los que sí se otorgó el derecho a la pensión vitalicia en calidad de expresidente bajo la ley 26519, en alusión al caso del ahora fallecido expresidente Alberto Fujimori. En ese sentido, el magistrado, a través de una resolución a la que tuvo acceso RPP, ordenó a la administración del Congreso de la República a emitir un nuevo pronunciamiento otorgando la pensión vitalicia correspondiente al accionante desde el 8 de diciembre del 2022 con todos los beneficios inherentes. Al respecto, el Congreso de la República ha presentado un recurso de apelación contra esta sentencia de primera instancia con el fin de que sea revisada por una sala constitucional de Lima a fin de que se emita una decisión al respecto. Entonces, esta es la información que tenemos a esta hora. Poder Judicial ordena al Congreso de la República otorgar pensión vitalicia al expresidente Pedro Castillo desde el 8 de diciembre de 2022 con todos los beneficios inherentes. El Poder Judicial ordenó al Congreso de la República que otorgue una pensión vitalicia al expresidente Pedro Castillo desde el 8 de diciembre del 2022. A ver, wawqillaykuna pallaykuna. Qanchis punchawta wichqaykurqaku rikaw paqarinnintin riki pusaqña rikaw. Kamas paqarinnintinmanta rikaw cortaykusqanku rikaw chay pensionninta kamas chay punchawmanta corrichun pensionnin nichkan wawqillaykuna Poder Judicial. Pero Congreso miki vengativo Congreso, Congreso riki enemigontaqa maqtachatam chiqnikullasqa rikaw hinaspa mana ni pensionnin quytapas munachkanchu wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynam pasakuchkan kay tayta Pedro Castillowanpas. Chaynataq kutirisunchik kay tayta Jeriman chayta qunqachaykuchkasqanchik. Tayta Jeri sirinqa riki kay Ecuadorta wawqillaykuna pallaykuna. Ecuadorpi riki parlarinqaku, ya, parlarinqaku hinaspa riki chaypi incluso kay agendakuna kachkan kay lucha contra el crimen transnacional. Yachasqanchik hina riki Venezuelamanta, Colombianta hamunku Ecuadorman, Ecuadormanta kay Peruman, Perumanta Chileman, Boliviaman, Argentinaman chimpachkanku riki, aw. Entonces, mana chayllachu kachkantaq riki, aw, por ejemplo, haitianos, dominicanos, huk law llaqtayuqkunapas y colombianokunapas, aw, colombianokunapas chayna ripukamuqkuna rikachkantaq o kayna criminalkuna nisunchik yaw llaqtanpi qatikachasqa hinaptinqa riki Ecuadorman yaykuramunku Ecuadormanta kay Peruman hinaptin chaykunapaqsi riki parlarinqaku nichkan riki kay entre Jeri y Noboa. Chaysi riki kay tayta Jeri ministrotapas chunkataraq pusanqa riki aw chunka ministronkunata pusanqa chay ministro pura riki parlaspanku kaypi acordanankupaq. Y kay tayta Jeri como soltero sapan qhari riki warmi gusto como cualquier qharina riki contrataykun como asesoranta riki aw huk congresistapa ayllunta. Entonces chay congresistapa ayllunta riki contrataykun hinaptinsi chay congresistapa ayllunta pusachakunqa riki aw kuska pusanakunqaku hinaspa purimunqaku riki wawqillaykuna panichallaykuna ¿qué tal aw? Hinaspan wakpi riki wawqillaykuna pallaykuna viatikuntapas quchinqaraq riki aw viatikuntapas quchinqaraq chay asesoranman riki wawqillaykuna panichallaykuna. Y chayna riki aw chayna kachkan riki kay tayta Jeriwanpa riki aw Jeri manachun violasqa wawqillaykuna pallaykuna congresopi aw hina secretariallanta chaytamiki kay fiscal juez riki archivarkunku wawqillaykuna pallaykuna ama chaymanta mas rimay kananpaq riki aw chayta archivaykusunchik presidenteman qispinanpaq nispa. Entonces kay seguramente fujimorismo chaywan controlachkan riki kay Jerita riki aw Jeri allintam portakurunki manachu allinta portakunki chay denunciaykitam kaqlla rikurachimusaqku hinaptinmi hasta uchku wasikamapas riki pasakunki nispa riki chaypi controlachkanku kay Jerita riki aw pero mana chay riki impidinchu wawqillaykuna pallaykuna huk chikakunata pusakunanpaq riki aw kaypi kachkan kay sipas riki aw allin sipas entonces payta riki pusakuykuspan riki aw rinqa paymi kasqa abogada Stephanie Vega, asesora de alta dirección del despacho de la presidencia del Consejo Ministros. Payta pusanqa allin allin trabajaqchu imaynaya porque nichkankutaq manam riki payta enamoraspanmi allin pasñacha kasqanrayku enamoraspanmi chay hasta asesoranpaqpas contratakuykun como soltero qhari riki aw hinaspan riki aw pasña gusto como cualquier qharina anchaynapim nispa nichkanku riki waqi especialistakuna wawqillaykuna pallaykuna. Porque imaynanpi chayna nichkanku porque kay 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 sipaspas mana riki allin sipaschu aw fiestera warmis riki chaynata ninku. Chaqaya kay 2022 nisqanpi kay nawanña kay Pedro Castillowanña kay congresowanña wawqillaykuna pallaykuna kay ña riki kay Jeripas congresistaña karqa chay watapi wawqillaykuna pallaykuna fiestaman risqa riki aw fiesta clandestina chaypi chay fiestapi imatay ruwanakurqakupas incluso chay chay fechapiqa pandemia hinallaraq kachkan riki aw kay yachasqanchik hina 2020, 21, 22 hinallaraq kachkan manaraq tukurqaraqchu chay fechakunaqa hina vacunanakuy kachkan riki aw chaypi chay pasakusqa riki wawqillaykuna pallaykuna con el gabinete bicentenario. ¿Qué tal gabinete aw? Entonces chaymi kay pasñachataqa riki nichkanku mana allin warmichu payqa. Claro, como estudiaron abogadaña riki chay corrupción gustaykurun niki chay juerga chaykuna gustaykurun. Entonces qiritaqa riki compañakuchkan riki chaypi quizá riki kuskapas puñukamunqakupas y pima chayta qhawanqa riki wawqillaykuna panchallaykuna riki chaymi nichkan riki kunan punchaw riki qallarin kay Quitopi 12 de diciembre riki kunan punchaw y paqarin riki paqarin chay huñunakuy riki kay presidente ecuatorianowan Plan Acción Quito 2025 nisqanta ruranankupaq riki wawqillaykuna panillaykuna. Ari kay 2024 pis Limapi riki kay mama Boluartewan riki huñunakusqaku chaypi firmasqaku riki hinaspa chaypi riki yaqa 50 riki rimaykunata churaykusqaku kaynata rimaykuspanchik ya riki kay mana allinkunata llaqtanchikkunapi vencesunchik. Noboa es otro corrupto wawqillaykuna pallaykuna. Imaynam kay Perupi kachkan kay marchakuna, protestakuna contra el gobierno, contra el Congreso, chaynam wak Ecuadorpipas kachkan wawqillaykuna pallaykuna protesta tras protesta. Wañuchinakuy chay tayta Noboam ecuatoriano masinkunata paisanunkunata wañuchichkan sipichkantaq wawqillaykuna pallaykuna. Como mana ancha kay Ecuadorta qhawarichkanchikchu chay protestakunata quizás mana yachachkanchikchu. Huk protesta tras protesta kay pasaq killakunapi ancha ancha protestakuna karon chay comunidades indígenas chaykunamanta chay lluqsiqkunata chay dirigentekunatam riki kay imaynam kay Perupi baleaykarinku wañuykarachinku anchaynata rurachkanku. Haykaña wak Ecuadorpipas wañukun wawqillaykuna kay Noboawan. Noboapas ganaron kay pasaq eleccionpi imawan nichkanku fraudewan nispamiki. Y imaynam kay Perupi kachkan kay wañuchinakuy, sipinakuy, chay corrupción. Igualito Ecuadorpi kakuchkan hasta Ecuadorpiqa más puntaqa rikaw. Ecuadorpi chay Noboa candidato kaptin chay reeleccionman riptin hasta candidatos presidencialkunata wañuchirqaku, diputadoman riqta, alcaldeman riqkunata wañuchirqaku. Imayna kay Perupipas qallaykunña, qallaykunña, qayninpakuna rimachkanchik chay asaltokunamanta, un supuesto asalto a tayta iman kay ay tayta Kuchi a Porky Aliaga payta rika asaltawarqaku wañuchiway munarqa kayna nispami chaymantaqa manam nintaq. Y chayñataq riki kay Belaunde, Belaunde del Cóndor, ¿no? Y pero paytapas nichkankutaq mana, eso ha sido falsa bandera. Manam chiqap asaltochu karqaq, sino ha sido falsa bandera. O sea, imaninchaw, o sea, yanqalla chayta riki, aw, rurarqaku, aw. Imapaq chay gobiernota proteginankupaq kay Fujimorismota proteginankupaq. Entonces chaywan nichkanku kay tayta este de los gallos galleros del cóndor, porque cóndorkuna riki mikun riki aw allpachakunata ima uruchakunatapas aw. Entonces chaymi nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna chay cóndorpas kay Fujimorismopa runanmi, chaymi riki kaynakuna pasakuchkan nispa. Y chaymi chay mana allin rimay kachkarqa, no sé ima rimaychachi kachkarqapas, no chayta tapanankupaqmi riki kay taytaku asaltaruwankum, balearuwankum nispa riki yanqa rimakacharqa nin wawqillaykuna pallaykuna, chaypas kachkan, ¿ah? Así que falta investigación, mana kunankama chay investigación kachkanchu. ¿Ah? Claro, taqwichaytaq taqwichakuchkanku, pero mana yachayta qumuwachkanchikchu, ciertochu chay karqa, pim chay balearqa, pim chay wanchiyta munarqa, chaytam yachayta munachkanchik riki lliw wawqillaykuna pallaykuna. Pero rimayaq kachkan, denunciaq kachkan ya rikaw, asaltasqaku rikaw kay tayta Rafael Belaunditapas, candidato a la presidencia por este iman paypa partidon chay Cóndor, Cóndorllawan riqsinchik rikaw. Popular raqma kanpas sutinqa. No es Fuerza Popular, sino es otro popular. Entonces es la misma, nichkanku, nichkanku. Entonces kaypi nisunchik si misti rimaypi kan rikaw. Si el río suena porque piedras trae. Quichuapi nisun chayta. Sichum mayu qaparkachachkan, bullakuchkan, bunununukuchkan, rumiyuqkunacha hamuchkan sutilla, nispa rikaw. Chayqa ima tiempom pasakun lluqllapi rikaw, lluqllaykama hinatinqa rumintinkuna aquntinkuna hamukun bullakunmi bunununukunmiki. Entonces hay algo wawqillaykuna pallaykuna, porque ha sido una cortina de humo. Porque may kunankama chiqapchachkanchu pikunam chay asaltaqnin kasqanta. Mana chiqapchachkankuchu. Entonces algo está pasando, wawqillaykuna pallaykuna, con ese tayta Belaunde también. Mas rimaririki wawqillaykuna panchallaykuna mamallaman urapas apurawchallaman pasakuchkan. Kay resolución kaypi kachkan ñarikaw chay illanankupaq esta resolución ministerial. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaykunataqa qhipatañapas qhawarisunchik rikaw ñawinchaykusunchik. A ver, podemos ver creo esta resolución ima nichan ima nichantaq kay resolución ima nichkantaq niymancha rikaw. A ver, vamos a ver, dijo el ciego ningo. Entonces, kaypi niwachkanchik autorizan viaje a la asesora de alta dirección del despacho presidencial Consejo Ministros de la Comisión en Comisión de Servicios. Anchay resolución kasqa publicasqa en diario oficial El Peruano, Lima, 10 de diciembre 2025. Kunan chay autorizaykusqaku kay documento riki kay mamaku kay kay warmi illananpaq. Ahí está su resolución. Entonces, cierto riki kayqa mana yanqa rimaychu wawqichallaykuna panchallaykuna. Mas rimariri kay programallanchikpi wawqichallaykuna panichallaykuna mas rimariri kaw. Kaypi kay hina kay gobiernomanta rimachaykusunchik yapachaykusunchik. Qayninpa punchawkunam riki kay tayta Jeri Limapi huñunakuykun chay FBI DEA nisqanwan. Entonces paypa riki aw kay sayapachakuchkan kay gobierno de Trump nisqanwan riki aw imapaq chaymanta pacha mas atiyta qumunanpaq mana chay OTANkunawan mana OTANkunawan nichkan mana chay BRICSkunawan riki ama Chinakunawan ama Rusiakunawan chaqruchakunanpaq riki aw. Chaymiki justamente kay gobiernota kay congresota desde Estados Unidosmanta uywamuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay congresopas kayna atiysapa rikurikurun porque Estados Unidospa arí nisqanwanmiki. ¿Ya? Manamiki kay congresistanchikkunapas munaysapa kasqankuraykuchu, sino nisunchik ya rika mistrimaypi tiene la venia de Estados Unidos. Entonces, qayninpi huñunakuykunkuña chaypi riki FBI y DEA paykuna. DEA imamanta chay antidroga rikaw. Pero chay DEAmanta rimaspa ña niniña pasaq programakunapi kunanpas yapaykusaq. Chay DEA nisqansi riki kay policía antidroga. Pero chay rimaynintaqa manas cumplinkuchu. Según wakiq especialistas, porque achka especialistakunatañam ñawinchani natin paykuna nin kay DEAM chay chiqap narcokunaqa. Kay DEA ukupim kachkan narcokuna nin. Hinatinqa, pero chay DEAqa narcokunata qatikachachkantaq. Qatikachanqa chay competencia nisqantam. Ni huk rikuriykamun huk narco atiysapi natin ya, como es. Mitad ñuqaykupaq, mitad qamkunapaq, ya como es. Chayna riki, aw, imaynam chay extorsión anchaysi yaykun riki, aw. Entonces chay mana dejakunqachu utaq mana riki chay DEAman chaqrukuyman utaq riki sapaq, aw, sapaq. Hinaptinqa imata ruwan DEA? Ya, paykunam chay competencia qatikachaykusun, qatikachanku riki hasta hapinankukama hapiruspa presentaykurunku. Chaqaya DEA antidrogas narcokunata hapirun kaynaña qullqiyuqta kaynaña drogayuqta nisparaq. Pero en realidad ninku chay DEA regula lo que es el narcotráfico. Paykuna chay controlan chay narcotráficota. Qamqa apay, qamqa ama, qamtaqa qatikachasaykiku, qamtaqa presochasaykiku, qampataq quitasaykiku. Eso es wawqillaykuna pallaykuna la DEA. ¿Ah? Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Así que engaño riki chay DEAqa llamkanmi drogapa contranpi niq. ¿Ah? Incluso servicio de inteligencia de Cuba, servicio de inteligencia de China, de Rusia, Irán y wakiq servicio de inteligenciakunapas ninku. ¿Ah? Incluso kunan riki kay guerrata churamuchkan kay Donald Trump kay kay Caribe nisqan lamar quchapi, así Océano Atlántico man pertenecen kay Caribe riki hatun lamar qucha, chaypi kachkan riki kay Venezuela. Imaynanpas Venezuelata atakachkanku chay narcokunam kan chaytam vendesunchik nispa, pero en realidadqa mana riki kanchu. Entonces chay justamente chayman tupachispa nichkanku chiqap drogadictokuna, narcokunaqa riki Estados Unidosmi. A través de su DEA, a través de su servicio de inteligencia, chaymi. Ya, kunan FBI manta rimasunchik. FBI ñataqmi kaw ariki kayna policía, policía internacional wawqillakuna paykuna. Paykunaqa riki kay Estados Unidospi llamkan riki, Estados Unidospi son estados, estados, cada estado riki policiayuq sapa estado riki nayuq riki, entonces mientras FBI hawan lliwchaman, lliwchaman yaykun paykunaqa. Por ejemplo, imaynam kay serenazgonchik sapa distritopi anchayna ma kan riki Estados Unidospiqa. Bueno, un poquito difícil de entender, pero sapa estado independiente leyninkupas cada uno pa wak estadokunapaq. Leyninkupas sapaqkama kan leyes estatales. Imaynam kay ordenanzas municipales rika, ordenanzas regionales, regionllapaq, municipallapaq, chaynata paykuna, pero leyta aprobanku, mana ordenanzachu, sino leykunata. Entonces, chaypin chay FBI llamkan. Entonces, haynin parlarinku chay FBI manta o FBI wan chaynataq DEA wan. Sichum chay DEA chiqaptapuni chay drogapa contranpi llamkan nispaqa fujimorismotaqa riki qamkuna kasqankichik narcokuna, chaynataq kay congresopi llamkaqkunata chiki denunciaspa qatikachachkanmanku. Chay asesor o secretario general de Fuerza Popular de mama Keiko Fujimori, Joaquín Ramírez, payta chiki uchku wasiman apachkanmanku. DEApi kachkan chay investigación contra Joaquín Ramírez, wawqillaykuna pallaykuna. Pero may presuchankuchu, may hapinkuchu, may qatikachankuchu. Chay manachu chay pasaq watapi chay intervenirunku hinaspa kay Ayacuchopipas chay alas peruanas, Universidad Alas Peruanas chaykunatapas kitakunku más de 1000 millones solespa chaninta hinaptin chay Joaquín Ramírez asikurqa, ajajay, chay chayta kitawankichik, ñuqapa qullqi kachkan al triple huklawpi nirqamiki. Qamkuna kitaruwankichik 1000 millones, yo tengo 2000 millones en otros bancos, huklaw paispi. Así que manam wakchayanichu, hinallam qullqiyqa kapuwachkan nirqami wawqillaykuna. Y chayna kachkaptin imaynanpitaq mana qatikachankuchu paykunata. Ma, ahí está, chay yuyaymananapaq, piensanapaq wawqillaykuna pallaykuna. A ver, ¿por qué? ¿Por qué no persiguen a Joaquín Ramírez? ¿Ah? Algo, pues hay algo wawqillaykuna pallaykuna. Y secretario general de Fuerza Popular aqta. Hinaptinqa kay Fuerza Popular imaynanpitaq mana ninkuchu, es un narco partido. Especialistakuna nichkanya, pero especialistas. Incluso DEA nin kay Fuerza Popular es un narco partido. Pero chayna kachkaptinqa imaynanpitaq mama Keikomanta qallaykuspa mana chay DEA presuchanchu. Mana qatikachanchu, qamkunaqa narco kachkankichik kay llaqtayta, kay Estados Unidostam riki contaminachkankichik chay drogawan, drogawan venenachkankichik llaqta masi, imanasqa mana ninchu. Pero kay tayta Maduro, Nicolás Maduro niykurun, Nicolás Maduro es organización de los cárteles de los soles, llumpayta drogata fabrican, chaynintam droga yaykuwan Estados Unidosman, wañuchisunchik, chinkachisunchik chay narcota, chay Maduro, ripukuy, ripukuy, chay Venezuelata saqispa ripukuy, nispa hikutachkanku. Y a Fuerza Popular, ¿por qué no? Acá en Perúpi gananantaraq munachkanku. Algo raro, algo sospechoso con la de. Bueno, imaynanpi chayta rimachkanchik kunanmi wawqillaykuna pallaykuna kay Donald Trump, ¿no? Donald Trump ninriki aw kay Perumi como kasuchawachkan chaqayriki ña parlarunkuña ña parlarunkuña riki chay FBI, DEA chaypi riki seguramente parlarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna riki aw chaypi parlarqaku imakunatay parlarqaku porque chay parlasqankutaqa manataq willamuwanchikchu hinaspa kunanqa imaniykamuwan Donald Trump el Perú va a ser aliado extra aliado bueno imaynata chayta entendisuwanchik porque kaypi kaynampakuna rimaykachkan va a ser aliado extra de OTAN mana OTANman pertenecenqachu pero va a ser su brazo de la OTAN. Entonces como OTANpa brazon kanqa entonces mana kay Peruta munanqakuchu chay BRICS nisqankunaman chaqrukunanta mana Chinaman chaqrukunanta nitaq Rusiaman chaqrukunanta munanqakuchu. Porque chay OTANqa riki chay Chinapa contranpi principalmente Rusiapa contranpimi kay chaymi chay guerra kakuchkan chay Ucrania nisqanpi riki OTAN riki soldadonkunata riki kay llapa llaqtamanta mandaykunku chay soldadonkuna riki peleachkan kay Rusia Rusiakunawan chay ruso soldadokunawan Ucrania pachaman pachakuykuspa o pachanwan pachakuykuspa riki Ucrania soldado soldadonkuna pachanwan pachakuykuspaya chaywan riki Ucrania nina peleachkanku como llapanku riki chay uyayuqkama kanku hinaptinqa mana diferencia kanchu riki chaysi kay Rusia a veces atacaron a veces bombardearon hinaptin ima pasakun qhipinakuspa kutichinakunku Alemaniaman Franciaman chay soldadonkuta pakan pakanlla chaykunas pasakun. Entonces mana kayqa noticias claro pertenece algo a noticias internacionales pero wawqillaykuna pallaykuna kaypi rimachkanchik kay Perú llaqtanchikmanta Perú llaqtanchikmanta niwachkanchik ya kaqay rikaw es un aliado chaymi kay Estados Unidos riki permiten tanta corrupción kay Perú suyunchikpi wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos permite munan riki chay corrupcionpi riki ayna mientras peleakuchkasunchik riki hinaptinqa ya pay chay paykuna aprovechamuchkanqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay Perú llaqtanchikmanta imatapas suwakunankupaq apakunankupaq principalmente chay recursos minerales y no minerales aw y tukuy chaykunata riki wawqillaykuna pallaykuna riki aw es eso ya ves ah chayna wawqillaykuna pallaykuna ah kaypi nichkan riki aw Donald Trump va a designar al Perú como aliado importante, pero no perteneciente a la OTAN, pero extra OTAN, mamallay mama. Y chay favorecewasunchu, más bien wawqillaykuna pallaykuna kayqa hachachawasun. Y chayta kay gobiernonchikkuna permitinqa. Porque achka llaqtakunam kachkanku neutral, neutralmi kananchik kay Perú llaqta wawqillaykuna pallaykuna. Mana ni Estados Unidosman, mana ni chay BRICS nisqanman chaqruchakuspa. Chaynapim mana chaqruchakunkichu hinaptinqa mana pipas maypas imatapas haykatapas nisunkichu, neutralmiki. Aunque hikutasunki riki, ñuqawan ya, ñuqawan ya, hukninpas ñuqawan ya, pero neutral kakunki mana mayqinnikichikwanpas nispa hinaptinqa hawka kakunki. Pero kunanqa kaqayriki hayninpi hamurun chay FBI kunawan chay DEA kunawan parlakurunku kunanqa va a ser nuestro aliado nispaña, crimen organizado atakasunchik nispaña y se viene algo grande wawqillaykuna pallaykuna. Cualquier momento Venezuela atakanqaku hinaptin kay Perúman riki hamunqa bases militares wawqillaykuna pallaykuna. Porque nichkan riki Venezuelata tukurusunchik paqarin chaymanta rimasunchik Colombiamanñataqmi tikraykusunchik entonces Colombiawanmi susaqa rikachkanchik lindapi. Entonces Perú permitinqa riki bases militares estadounidenses kay yunkanchikpi arinmi Estados Unidos cuidawasun nispa riki kay ama riki kay llaqta runakuna protestaspan hurquwananchikpaq nispa riki algo se sancocha, algo se cocina wawqillaykuna panichallaykuna. Así que chaykunapim kananchik hawan hawanlla. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq ariki Kaymi que justo chay mamakumanta riki, kay Tania, no, Cintia Ramírez, ¿no? Ex, hija de ex congresista APP, es jefa de kayqa nanmantama kay IRTP o Confederación Nacional de Radio y Televisión, o Canal 7 ninchiktaqa, o radio este kunanqa ima sutiwanmi kachkan IRTP mi ka, bueno, entonces chaypi chayqa chay congresistapa churintapas nombraykun rikaw. Ay, Fujimori kay Jeri Jeri riki wawqi Jotawan Jotawan iskayninpapas sutin tupaptinmi Fujimori nirusqanchik. Chay Jeri riki wawqillaykuna pallaykuna brazo de Fujimorismo. Pasñachakunallata nombrakuchka kay huk sipaschata, huk sipaschata, está rodeándose de sipaschas este tayta Jeri wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kay fiscal, fiscal mamallay mama, fiscal seriki acusaykurun juezta kaynata nispa. Tayta jueza, warmi jueza, qamqa qullqita chaskikuykunki empresarioman favorecinaykipaq nispa. Kaywan niwanchik wawqillaykuna, tanto fiscalía, tanto jueces están corruptos, puro corrupción. Qullqirayku chay famosos cuellos blancos justiciawan pukllakunku wawqillaykuna pallaykuna. Qullqiki kan, justicia kan, manachu qullqiki kan, mana justiciata tarinkichu. Kay fujimorismo kasta kanki, justicia kanqa. Contrapichu kanki, justiciaqa chinkakunqa, ripukunqa. Kaqa fiscal Lady Cherreparo, payriki niykurun kay juez Roxana Becerra payta. Qam chaskikuykunki qullqita chay empresariomanta del empresario Aniceto Arguelles. Chay qullqita chaskikuykunki ama procesanaykipaq. Manam kanchu kaypiqa delito niykunaykipaq. Kaypiqa kaynachallam, yanqachallam, así que sayapakuykunaykipaq nin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay hachachakuyqa mana riki kachkan kay umakunallapichu, como caso de actual fiscal de la Nación, Tomás Galvez, o Junta Nacional Justicia, Geno Ríos y wakiqkuna, mana, o otaq Tribunal Constitucional, mana chay, sino kaqay kay brazonkunapipas kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, imamantas rikaw chay rantinakuy kasqa rikaw allpata rikaw chay chay kachkarqa riki procesopi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay nanman riki favoreceykunanpaq, chay empresarioman favoreceykunanpaq riki chay qullqichata chaskichakunman kasqa kay mama jueza Roxana Becerra. Hayka hectáreatas chay rantinakusqaku mamallay mama, son 10,000 hectáreas en la comunidad de Quipán. Chayta riki incluso utilizasqaña partichantaqa como relleno sanitario kay 2023 llapi wawqillaykuna pallaykuna. Chay relleno sanitario riki chay municipiomanta riki cobranku riki kayman apamuy ya tantota pagachaykuy y chaypi riki llapa hachaykita riki churapakuy. Pakay, pampay ninku rikaw. Uchkuchankuna wayquchankunaman pamparqarinku riki chay hachakunata riki chay basura nisqanta ya. Entonces chaqay wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi riki kachkarqa proceso rikaw. Chay afectasqakuna nichkarqa riki kay empresariota, señor empresario, imatam afectawanki nispa. Chay empresario pagaykunña juezman riki, juez sayapakuykunanpaq. Mamallay mama, horapas apurawchallamantaqa ma ripukun. Tukupachaykusunchikchu kayta, a ver imatataq ruwasunchik, porque horan ganarullawasqanchik mamallay mama taytachallay tayta. A ver qué cosas tenemos. Bueno, paqarinpañachusmi kay churachaykusunchik kaykunata rikaw. A ver, pero kay iskaychata rimachaykusunchikraq, akllachaykusunchik hinaspanchik rimachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kay tayta PPK. Tayta PPK tariki riqsinchik, Pedro Pablo Kuczynski, pay kachkan riki chay qullqita chaskikurqa riki chay caso Odebrecht o Lava Jato, ¿no? ¿No? Lava Jato ninku riki Brasilpi kay ñuqanchik lawpiñataq Odebrecht riki, ¿no? Entonces, chay qullqita chaskikusqanmanta caso de Irsa Norte, ¿no? Chay empresa Irsa Norte riki kay Odebrechtman pertenece chaypa brazon, chaymanta chay qullqita chaskikusqa kay tayta PPK. Chaysi chay equipo especial Lava Jato mañachkan hinallaraq riki kay tayta PPK-paq 8 wata uchku wasipi tiyachun nispa. ¿Ah? Y chaypitaq kachkan incluisqa riki kay tayta José Ortiz, porque paywan chay parlanakuspanku karqa riki chay colusión, o sea, coludinakurqaku, o sea, paganakurqakuya qullqita. ¿Ah? Y chay hinallaraq kachkan y procesokuna, pero ima nichkantaq kaypi wawqillaykuna pallaykuna tayta Rospigliosi. ¿Ah? Manam, manam, manam kaychu, manam kaychu, kay huk chanraqmi. Aquí está Tomás Galvez, porque Rospigliosi ahorita vamos a hablar. Ima nichkantaq kaypi tayta Tomás Galvez. Tomás Galvez riki como brazo judicial del fujimorismo chinkaykarachinqañas kay equipo Lava Jato, Eficor y Cuellos Blancos. Chinkarachinqaña hinaspa manaña investiganqañachu chaysi kay Lava Jatopi chay investigasqakuna chaypi nisunchik riki huk cantidad, incluso está involucrado Toledo, Ollanta Humala, cantidad de políticos, ¿no? Entonces chaypi nichkanña desactivaykusunñam kay Lava Jatota, Eficorta y chay Cuellos Blancos investigaqkunata. Hinaptinqa chay procesokuna hinallaraq siguiytaq siguinqa pasaykunqaku riki huk fiscalkunaman, chay fiscalkunañataq riki manaña atipanqakuñachu, simplemente niykunqaku riki bueno kay procesota archivaykusunchik, falta esto, falta aquello, falta nispa riki manaña siguiyta munanqakuñachu. ¿Ah? ¿Qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Chayna nichkan riki kay Tomás Galvez, ¿ah? Chinkaykachisunñam ya, cumplirunñam fechanta. Chay equipokunaqa karqa organizasqa solamente pa un fin especial. Entonces ñam tiempon pasarunñam, más bien paykunata riki huk temakunapiña llamkachisunchik nispa. Kaywan imatataq niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay fiscal manaña chay corrupto runakunata investigayta munanñachu, como caso Cuellos Blancos. Kikinpas chay Cuellos Blancos miku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kikin investigaqninta kunan desactivaykunqa. ¿Ah? Es igual, ¿ah? Mama Delia Espinosata qarqurun Congreso riki con chay investigaqnin riki, mama Delia Espinosa investigawachkanchik, por lo tanto qariarusunchik. El mismo wawqillaykuna pallaykuna. Ma chayllachu mana chayllachu kay Rospigliosi riki nichkan amaña investigasunñachu chay kay protestakunapi policía o militarkuna baleaqta nispa. Chayqa amaña huchañachu kanqa porque paykunaqa riki kay kay democracia nisqanta defendispankum paykuna balankuta hapiykuspa wañurachinku riki. Entonces, por lo tanto, como defendichkanku democraciata, amaña investigasqañachu, amaña acusasqañachu kachunku nispa. Entonces, ahí está todo el proceso hamuchkan riki kaytaqa rimarqanchik desde qallariyninmanta pacham rikaw. Mama Boluarte pas chaypi involucrasqa kachkan rikaw. ¿No? Porque nin riki investigaqkuna Boluarte mandarqa, Boluartetapas mandarqaku riki, hinaptinmi Boluarte mandarqa ministronta, ministro mandarqa generalta, general mandarqa soldadonkunata o policiankunata y policiakunañataq wañuchirqa, por lo tanto, a través de cadena mando, karon wañuchinakuy, karon riki kay wakin nichkanku riki achka rimaykunata rikaw, wakin nichkanku 50, 70, 90, en fin rikaw, según chay denunciakuna purisqanman hina rikaw, nichkanku chayna wañuymi karqa. Y extraoficialmente nichkanku 100 más wañuykunam karqaqa, wakiqkunataqa riki manam chayman chaqrunkuchu nispataq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi karun riki hatun riki desde estadomanta puni wañuchinakuy. Por lo tanto chayqa delito, ¿ah? Boluartemanta qallaykuspa ministros, generales, soldados o policías lliwcha riki investigasqa kayta deben nichkanku. Entonces kaypiqa Rospigliosi chay leywanqa porque kayta proponichkan riki leyta riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaywanqa ima nichkantaq? Ah, manaña riki Boluarte investigasqañachu kanqa riki ni generales ni ministros kay wañuchinakuykunamanta. Así que taytakuna mamakuna kay baleasqakuna wañuchisqakuna kay gobierno kay congreso wañuchisqankuna atento wawqillaykuna pallaykuna chay procesoykichikwan. Kaykamalla riki wawqillaykuna pallaykuna ya son ya 9:13 de la noche paqarinña riki masta rimarichkasunchik mas willakuykunata paqarinqa sabadoña mamallay mama sábado punchawña apurawchallaman riki aw chayaykaramun. Chaynaqa ripuchakusunñayá ña kaykunata qhawarinchikña wawqillaykuna pallaykuna paqarinkama tuta mantakama. Hola. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.